Good evening, everyone. Khobor ekta pai thaka tule, NPCC laga former president K Therie pra tule, jaha kali laga din janaise ki Manipur laga upor te genocide aru bia kam tule limit khan sob cross kuri kena ase koina koise. Manipur te bia hadsa hoi kena thaka ke condemn kuri kena K Therie pra koise ki tai khan laga bacha buini khan laga eku bi galti na thaki kena tai khan laga upor te eneka bishi bia kam hua tule etu toh ekdam ninda kura la kotha ase koina koise. Government of India khan pra Manipur laga upor te eku kuribole para nai koi kena K Therie pra janai thaka khobor tule apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tule Haryana laga government khan pra toh etu 45 pra lui kena 60 saal tak laga manu khan, juntu manu khan hoile shadi khan kuri kena nai, mota hobi maiki hobi, etu duijon karne bi ase, tai khan ke tule etu July laga mohina pra puisa tule every month dibole ase koina koise. Etu tule allowance laga hisab te, aru etu puisa tule 2750 thakibo per month pra koina koa ase. Yate ekta yaad rakhibole kotha tu ki ase koile tu, juntu divorce hoi kena ase aru live in partners khan ase, tai khan karne tule etu allowance tu tahan napabo. Mane ete tule khali shadi shuda na kura manu khan karne ase koina Haryana government pra ena koi thaka khobor tule apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tule Manipur police khan pra Pradesh te eku etu jhamela khan hobole nadibo nimite tai khan pra tule notun ekta 129 check points khan tu install kurina thakise, aru etu nakas khan bi thakise. Yate khobor pa lagi hisab te manu khan bishi pra tule tate law and order ke bia kuribole nimite Manipur police khan pra kam se kam 657 manu khan ke tule arrest kuri kena ase koina koa ase. Aru Manipur police khan pra tule central forces khan logote mili kena tai khan pra etu Imphal laga East District phine te ekta operation tule kurise koina koa ase. Aru tai khan pra tule etu operation kuri thaka homoi te duita firearms aru pasta ammunitions khan bi recover kurise koina koa ase. Manipur laga Chief Minister N Biren Singh pra tule Pradesh te eneka bia hadsa hua nimite tai pra tule sob manu khan ke bi koina ase ki tai laga, mane Chief Minister N Biren Singh laga main duty tu hoile ita toh Manipur te shanti anibole nimite ase koina koa ase. Aru etu tahan pra juntu etu video dikhi na thakise viral video tule, etu toh ami khan sob bi jani na ase ki etu video dikha piche tai tule bishi mon dukh lagi na ase. Aru kun kun accused khan ase tai pra tule tai khan sob ke police khan administration khan ke order dina ase ki etu khan laga upor te hoile strict pra strict action lobole lagibo koina koise. Aru yate etu laga mamla upor te juntu Manipur laga viral video hoina thakise, etu laga mamla upor te police khan pra charjon accused mota khan ke tule arrest kuribole parise koina khobor ekta ahi thaka toh apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video.